Duarbagori MAC constituency keparlo Deithor, Rongbonghat, Gudam Singnar lapen Upper Deihori ajak atovar kaselam ponbom along kedamtang Arkoi niphai throksi arni local MAC Richard Tokbi kahumri dam. Upper Deihori ahavar local MAC Richard Tokbi pen kahumri dam along Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, IT Cell Convener Joshua Ingti atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso ahut MAC Richard Tokbi pen kaningje pon ateng ke Deithor, Rongbonghat, Gudam Singnar lapen Upper Deihori ajak atovar setame black topping si selam ponpo. Lapen non kevangji MAC kilik aphrang patang pon-etpo pusi ningje. Aphrang government atum ke keklem pon, keklem pon penang atum si theklong ponlo, lapen rat chinilo. Setame pini arni abangke netum je BJP sorkar pen je atok anu an tame tovar me lang kadokave kenangsot lapen kepidam lapji, kepale dam lapji, itum kachinghon Prime Minister Narendra Modi lapen itum along Assam State a Chief Minister, dei, itum Doctor Himanta Biswa Sarma, itum Karbi Anglong Autonomous kachinghonnei lapen rat aphan kaita me karjap thip abang, keklem kedam kepachun ponthek abang, itum Doctor Tuliram Ronghang ahirjume kanghon pensi ako non setame je Rongbonghat pen Deihori ha Singnar arong an, Gudam Singnar arong an mesen atovar itum longponpo. Non ke klem ponbomlo, overall tovar aphan setame prapjin pen itum patang ponpo. Lapen halapu havar arat atum pen kaningje ponthu ateng ke, nelitum Deihori ahavar arat atum ningkan kep sose tovar kaheno ajok penang an akesung chetong nanglo. Lapen MAC Richard Tokbi pen nelitum aphan ning keme pen tovar nangkeselampi pen kedo-an arat atum ta ning arong pen akirupi pajirlo. Lapen non kevangji MAC kilikji ahut setame alangliphansi cherap chetodunpo puta ningje pon rinti. Aphrang pen ta belek belek a-government keklem, keklem langbom setame, je nelitum aphan, lapu a-government dora setame non nelitum BJP government mate MAC sir pen KYC, MAC sir, CEM Tuliram Ronghang pen nangchingki nangchethanpi si, la Deihori lapen Rongbonghat atovar nangbonai pibomlo. Lapen ha Deithor pen Rongbonghat pen Deihori atovar adolong an setame alangli sand gravel kote pacheklam-etlo. La setame non pacheklam vekpo. Nanglitum manghu nangne. Laso atovar chunji dei puke. Lapen laso atovar nangli ke mate black topping longle dei pu matha. News Desk Report, Karbi Anglong Live.